My taką ideą rechli. Poprzedni zarząd też nad tym rozmyślał. My jesteśmy w sile łytaci grant, co by nagrać rebuków byrowściech, jastarniczych, akusferściech, co by zechceli pogadać do tych młodych ludzi, którzy są te języka zisowiciał, rzec im o swojej pracy, bo to jest bardziej rzeczowy według mojej myśli projekt, dlatego że ci ludzie gadają o swoim rzemiośle, gadają o swojej robocie, a w godce chtarno wypanowali do perfekcji, tak bym rzekła. Gadają swoim kaszepścim języku, też takim zawodowym, rzemieślniczym. Tam nie ma żadnego zakłamania, przekłamania, wszystko jest tak jak było, bo to jest, dowiadajmy się do ludzi, którzy się tym zajmują od dziada pradziada. To rybołówstwo się też zmieniło, ale jest to pokazanie z perspektywy starszych rybołów, a ryboków młodszych, tak, którzy swoje roby to zaczęli od dziecka, tam w 40 latach pomagali przy sejcach, czy szli na grów, czy co inne siły musieli robić, a później szli na bota, z bota szli na kutraczek to miul, a jak się ta technologia zmieniała, jak się zmieniało, ekonomicznie wszystko są przecież też nam tutaj mieni i to jest tak wszystko opowiedzone, wszystko jest zatopione w tych realiach rybaczych, a ty ziemi. Przez ludzi, którzy tu mieszkają, którzy są tę godkę posługują od pokolenia. Z tym, że tak jakby była końcówka refrenu. Michał, pamiętaj Boston. Starzysty nasza Pani, Kasiewskie rękły, na swoje dziecię wsiadci, do siebie przegarniesz. Stworzewsko Pani, Kasiewskie rękły, Petrów stworzenie, męczyło straż, nad calim leżą, nad płynami, te wiekno wsiadcie, pływ siedze mórz. My do Ciebie chwycimy swymi troskami, wiemy, że ta jedna ledwo ciešiš nas. Stworzewsko Pani, Kasiewskie nękły, Petów stworzenie, męczyło straż, nad calim leżą, nad płynami, te wiekno wsiadcie, pływ siedze mórz. W dzierżyńce noce idę, siedzi Kasiewi, nasza królową leża, co płychające. Stworzewsko Pani, Kasiewskie nękły, Petów stworzewie, męczyło straż, nad calim leżą, nad płynami, te biedno wsiadcie, pływ siedze mórz. Strona muzyczna jakby zdradza, że w tej części robice się Dasia. No i że ludzie lubili śpiewać. Lubili bardzo śpiewać, że byli też ludzie zdolni, którzy ten świat widzieli z innej perspektywy. Nie ile takiej częściej pracy
fizycznej, ale bele też tacie tarni mogli są na chwilę ustąpić, pomyśleć nad dasią, nad swoim przeznaczeniem, nad przyjęknutą tej ziemi, nad tym wszystkim, co tu jest, a to propagować, pisać o tym, robić leforci o tym i od lat. Roboce, dzece, bialci, wszyscy na swoich taciach rodzinnych spotkaniach doma śpiewali piesny po kasiepsku, albo w ogóle polściej piesne, tarne godale u młyżu, u rybukach, u marynowych. To jest taki element, który jakby nie odlemczni od roboty. Daleko w świecie stoi sam na warcie żołnierz rybak. On sam jeden jest tu, z daleka od domu, smutną ma twarz. Marzy o morzu i o kutrze i o swym rodzinnym gnieździe. I wraz z wiatrem hen w dal do rodziny i fal tęskną wioskę śle. Marzy o morzu i o kutrze i o swym rodzinnym gnieździe. I wraz z wiatrem hen w dal do rodziny i fal tęskną wioskę śle. Hej ty, wietrze miły, pozdrów me strony, mą rodziną wieś. Staruszce, matce i ojcu, siostrze, pozdrowienia nieś. I lekkim świstem pozdrów ich, powiedz im, że tęsknię do nich. Gdy zmęczeni już śpią, ja oparty o broń, o nich myślę. I lekkim świstem pozdrów ich, powiedz im, że tęsknię do nich. Gdy zmęczeni już śpią, ja oparty o broń, o nich myślę. To są piesne, a melodii lożone przez Marię Bożkę, nasza błyrowsko poetko, a to była bialka tarna też była czlenko Zrzeszeno Kaszepsko-Pomyrściłe. Utworem Mariana Selina, też przewodnika Zrzeszenia Kaszepsko-Pomyrściłe. Mamy melodię, których autor jest Engelbert Schomburg, ten człowiek z Jastarne, a też znama tam śpiewał, że nie wykonywali żadne piesne jeły, ale on napisał bardzo wiele. To jest Jemci, twórca pisarz Antoni Konkel, w Jastarni zwany Toni. Ladze tarni śpiewają na tej płytce. Śpiewali jesteśmy w różnych sytuacjach, może nie wiecie karnach, ale przy jakiejś okazji trzeba było coś tak ad hoc zrobić i tak to się generalnie ta grupa utworzyła. Wszystkich tarni jesteśmy znele, a znajemy tam, że my możemy zaśpiewać coś tam. Jesteśmy to skrzyknane, a jechali do tego studia, co by uwiecznić to, żeby jako pamiątka była, żeby dzieci mogli sobie uciec przez śpiew. No lepszy to materiał dla młodszych dzieci. Ich tarnim są całym szkoły cieto, łecie je znaci. Tak jak oni ucieją, mogą sobie rechlite u języka nauczyć. Przeżywa bólu szczęścia dni, a okręt prując fale wciąż odwikru.